السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي اعد للمؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الانهار أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العزيز الغفار وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك النبي الأمي سيدنا محمد نور الأنوار وسل الأسرار وترياك الأجيار ومبتاه باب اليسار وعلى آله الأبرار وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اجْعَلْنِي مُكِيمَ مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا بلي ولي ولدي ولي

buat terus itu kondisi simkuring kean nana punten Kang Haji jamal Kangji podholi terutama para sepuh para habaib kaan masih kena kirang sehat masih kena make tongkat kunawan seakan hiai gubis Dina motor kena ten yang didoakan nih mudah bulan se ngasehati Amin Dari aktivitas memperjalani Kang Haji, kaya anak-anak dia pun yup, an jadi membalik, jadi nggak rasa, mereka Kang Haji ngerasakan jadi membaliknya, laku capek, laku kehel. Sadakallahul azim. Wakulal nabi sallallahu alaihi wasallam. Awalum abtaradallahu ala ummati salawatul <tik> hamsu, wa awalum mayrufa'u min a'malhimus salawatul hamsu, وأول ما يسألون من أعمالهم الصلاة والهمس وقال المعلم رحم الله تعالى ونفعنا بعلمه في أمين يا الله يا رب العالمين اللهم اختم لنا بالإيمان واختم لنا بالإسلام واختم لنا بحسن الخاتمة اللهم ثبتنا بالإيمان وثبتنا بالإسلام وثبتنا بالتوحيد وثبتنا بالمعرفة في دار الدنيا ودار الآخرة إلهي إلهي رحمة قبل الممات إلهي إلهي رحمة عند الممات إلهي إلهي رحمة بعد الممات اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا siidaunyawalhiroh birohmatikyaarhamrohimin amin ya Allah ia robbal aalamin Puraan hujantan bubuka sababanaan simkuring meatkan tahyatul mubarokah bendneraka Islam anula pada asal assalamualaikum Puja sedangrang puji mengaguwang panjatkan kadat Allah subhanahu wa ta'ala. wartawan salalawatmi Wasallam Almaklu na tabi ta'addim telimpah curah ke kajungjunan urang Sadayana wastana habbib bana wabianana Kajeng Nabi Muhammad tehilab ka pela keluar genbi wasahabat naum napigan urang saddayana selaku umatna anu mas kenekku mlip di alam dunia Nu aya di kolong batok langit anu nya kadelek agama hak ahli sunnah wala jamaah sa yakin kabeh nu hadir peting aina ahli sunnah wala jamaah lain ahli sunnah walga gabbah sebabku kay air maupun Kang haji loba ahli sunnahwalgagabah maku ahli sunnah tapi tersebut karena muludan tersebut kata jaban tersebut kata talilan tersebut karena manakiban malam saya si tem kira-kira menghaharamkan karena muludan karena jaban Ka mudan mudan oleh diharamkan Rajaban uh, uh, diharamkan tahlilan diharamkan manakiban diharamkan atau sarway goblok yang bangkutkan proyek Kyai makaari aing bangnut be aja nergang oh, oh, kamari masa pandemicmik Subhanallah punten Kang hajieta masa pandemicmik rasa kusim-kuring punten-punten loba mubalik bangkrut oh, oh, hmm, hajatantahlan oh, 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 hmm, oh, oh, bangkut punten tukang tenda bangkrut tukang son kor mubalik ingge nga di ima. bener aya istpan Nndog-dokrupuk kulit melina di S ta dada Nndogdok ruuk kulit melina di sing na ngajedog tega duit kal siun kor Okay, uh, uh, kegiatancing dikuona uh, tapi alhamdulillah pel balik nama Alhamdulillahtif nah, dengan etap pelleah pebaikan Ustad terus ah terus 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 sedangang urang nyunkan ke Allah subhanahu wa Ta'ala nalikacunduk waktu dengan karena bangsa diajalku Allah mauwat karena anak mudah-muda orang sal kalau Husniltimamin mauwat tinakaan mawa iman seneng Islam amin di Allah ya robbal alamin simkuring diundang ka nama uh, ya Allah sangat geter ngadek-de makakil diundang huh -hu, lain lain saat 10 kali 20 kali lain 100 kali 200 kali aina panggung asaka karak ngadek-deg ceramah puting air bener di, di uji mental atau Aduh ditampilkan hiji guru simkuring Kaji di tukang paraon Auna para Alim ulama Numaraluya ditken simkuring bener uji as ada bener soun kejadianannya cara bah simkuring ingat kelanyahan karena ceramah Habib naik karena panggung etanyakelmic ngadekdek pan, eta inget karena je priib jadi pribodas hmm, kejadian itu

terus be Abah no, tadi mas wajangan Ka udang Sedayana tentang masalah dakwah kasetan e -e, kajjuri e -e, dakwah e -e, ah, <laughs> e -e, ngasim kuriimaan diundang ka diundang datang ngasim kuriing Alhamdulillah hakikat diundangku Allah Subhanahu Wa taalaangankulua bukan etika meka anak didtik aya protokol ayah Alilim ulama pemerintahan terus warga masyarakat nuhatipeting ayena pertama-tama gusimburring dihormati pena waktu pemina acara mudah-mudahan mantanak ku Allah di pamerintpanjang umun kalianyan Barokah lga 2an gusimburing dihormati para alim ulamawabus Sayhun Al- Muqaram,

Orang butuh kalamate butuh butuh kalamate butuh kayaan-ak jeung naima Abdul. Mungkin orang tak ayah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin orang tak ayah di hadapan baginda Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tanpa wasilah para ustadz, para kiai, para alim ulama. Bahkan orang bisa mengenalna Allah, bisa mengenal baginda Rasulullah. Kaya anak cinta nak ke Allah, cinta nak kakang Rasul. Nyaho orang kena tata cara ilmu beribadah. Nyaho kena tata cara ilmu bermuamalah. Nyaho kaya anak anak orang contoh kena ilmu mana ilmu wudhu ilmu ayanaan. ilmu salat elmu zakat ilmu puasa ilmulah sangat ke ibadah haji ilmudo halal dilarang kayak anak-an kurang nyahutisah wasilahkabeh nya yakinti para Uustaz di para Kyai Alilim ulama hujantan warisan Rasulullah Shallallahu Alaihi wasallam jende punten butuhkah ulama teh butuh yakinti saya yakin yakin e, contoh aku maje barang jelemak keluarga salat taranganrang ngaji ketika isukan pakai atau airt kamawatan keluarganya kamawatan nguruskan pasti us Kyai nerjiangjilonglongguru Kiaidian anujotan nggak tong goblok terusela nu baca diminta ahlilan ngajojoan lebih karenaus ayaju bulan kak surupan ngajuru oge atuh salah- salah toing <tus> atuh salah-sa toy pun salah toy naon e majikan u he ngakak Kiai nga salah u- terlalu beng pangku tangan tingkah medis pulah terlalu berpangku tangan tingkah medis nawan sababnya Ustadz Kyai ngabogaan ayat-ayat sifa ayat-ayat pengobatan Ustadz Kyai ngabogaan doa-doa sifat doa-doa pengobatan gitunya bentta doa Ustadz Kyaikuring gitupanhelkon ayaah hiji aww eh, akan dawah ibu-ibu di dianya Uh -uh. di tukangdiri tuk. aya hiji nawan aya hij a nga ju he nga juruk nanti mm -mm. datang inumna. Assalamualaikum Waalaikumsalamji da Putenbuka anak semata wayang kaya anak-anak mm, ya Allah gust melangku kean kam kawin pan menang dua tahun kay anak ini kekan salapan bulan

hari ba manek aya kene aya kata tanya wa wajipe Abah ma, tahun 7 ma salapan ma <tum tum> mawat na ujung semu rame saja jagat mau tadi sawah oke di Serangnawan kita kebomawat kabeh di dulu sekah Pol Bismillahirohrohim أخرج، أخرج، أخرج. بلا جاي كورين بسم <ممترجم> الله الذي لا يضر مع اسمه شيء بلا ولا بسم <مترجم> الله Hai aku mulaisi lima menit 10 menit Alhamdulillah wasilah jedo akan ku Kyai eta Siti Amira ngalahirkan Alhamdulil dipan ulamat terkadang punten-punten lobak -ter eh, lobating berpangku tangan kammedis orang mah bener tuh udah kering auna kayan panas bawa ke rumah sakit hmm. dirawat tetap budak lima poie kayan pihak 15 juta balik bawa Kaimah panasken pan akhirnya solusinya kakiai Kyai

dulu wa Haji hmm, katampi dunia airat lamun terang tiga mari di Allah pisan kata pisan kata pian tak Ayu nama abdida, Ta, suwae, mung, ayu amplop dirimaeta Haji si ibu balik keimanaeta wa Haji ngajol asup ke kamar nawan ayam muka amplopk Barang dibuka itu amplop 15 ribu Tolong Aduh ingat Ah ngesang rada genah di awak dia Ah rada ngesang li tadi bang ngadek dek bener Oh orang lanjut lanjut atuh kumah itu ah Ya protokol gagah ya protokol Gagah terus terang Ya mah kosong protokol multi Multi lamun dipake karena protokol tinju asup ya mah Asup mah Saudara-saudara ha Haji simpan yang umur Barokah Amin ya Allah ya rob alaminlahnya Ibu Bapak mudah-mudahan paraat Alilim ulamawabbil khusus kayak anak-anak pesantrennya terutama keluarga besar Abah didier para putra para putruk nah mudah-mhan simpanan yang umundinakaan Barokah luka lunahil penukusimding dihormati apallatul pemerintah tikawit RTR waatantah Bapak wilayah waatantah Bapak Lurah Bapak cama Ibupatimat hadir diwa kurang sedayana mudah-mhan apaltul pemerintah urang to kurang doa penting ayaak kurang maksa kawan maksa minta ke Allah mudah-mudahan atul pemerintah urang tikawi RT presiden Jokowi mudah-mhan sini maslahatkan ke Allah sedayan amin Amin ya Allah ya robbal pentingakan apal pemerintah penting penting simIMkuring sok emot ya karenapiddahuna Imam pudel karenauna Imamdel Saur Imam pudel laukan dakwati mustalam lemun kaula bo doa no top te sebenarnya ce kau doa dihiijabah ditampi kayak anak eta doa kaula maka kaula mau nggak jadikan eta doa piken diri kaula piken keluarga kaula incu anak keturunan kaula balik maka nggak jadikan eta doa pertama piken aplattul pemerintahlah

rakyat aman ngan awasi, warning ngan ulak terharayang na wong saya nama buah melon rasanya manis kesuka jadi beli kelapa jangan sampai kebanyakan semua calon kalau belum jadi berbicara manis sudah jadi banyak yang lupa. Lah betul betul kos ngerti lah. Lawan sebab punten punten. Pak dan Ramil, Pak Camat ya Pak Camat, Subhanallah. Ya, ketiga dialog nak kang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jeng iblis laknatul. natul, iblis laknatullah. Ya, sahur kang Rasul, hey iblis, laknatullah. lah saha jalma anu paling dipikasian ku anjur. Jok eta iblis laknatullah. anta ya Muhammad orang yang paling aku takuti, engkau ya Muhammad.

Kakarak, mau balik-balik kalau kok um-rum gitu dakwah tadi luka Kang Kiai Haji jamal kayak anak-anak guru simkuring tadi ceramah rameuka luna Kangji rame, kang rame pun keterangan lain ata-ata Dina tongkat Kang jeda Musa Alaihissalam ya yang Sapali kawan terangkan ayat opat jajar baris tulisan. Nu pertama unggulna kullu alimin lam yakmal bi ilmihi fahuwa iblisun sawa. Nu kedua kullu sultanin la yakdilu bisultanihi sultanihi fahuwa pir'aunun sawa. Nu katilu kullu koningin la yang tapi ubi malihi fahuwa kornun sawa. Nu kaopat kullu pakirin lam yasbir bi pakrihi fahuwa kalbun sawa. ur pelbak Ustad Kiai mubalik alim ulama didde yakin kayakaana lobalim ulama loba usta loba Kiai robba Santi genp tahun 7 tahun ngati ngan i pala bapakpakbapak anu tengahji tengahji kitab naon cena sawwassawa punya orang coklat lah nomor A nomor a nomor K2 Kuluninun sawwa setiap pemerintah anggusti Adis na roda pemerintahan muststinya ke hayaatnastinya akangarana malah mentingkan pikir pribadi jenggolongan anak jauh pastiti ulama kayaka anak-anak papiraraunun sawa maka pejabat pemimpin seperti itu pangkat nasarwa jengpirraun bahkan kejagaku Allah bakal hijikenaga jengpirrawan Hmm, cugcamati untunging ulama Alhamdulil sahur padamin untunging dekat ulama alhamdulilillahirobbil -la, amin lanjut mudah-mudahan singmas sayaana aminbat dihormati segenap lapisan masyarakat kepantian acara pelenggara peringatan is Islam dan nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mudah-mudahan penting Ayeuna kuwaila memperingati kita cr peringatan isonya kang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjadikan wasilah peting ayat yang sejengsa Runa turun roh mata Allah kaya jema' amin amin ya kampung sing kampung Nu tambah barokah penghunina sing tambah barokah arushana sing tambah barokah keturunan urang singsholisholiha mebin 19 u kam makakah kam Madinah ke maut ke Abisleh Allahkalawan mauttilhotimah Amin ya Allah ya robballah alamin malam ini kita berkumpul di tempat yang mulia kunaun ia tempat jadi mulia Masya Allah dari tempat yang mulia sebab penting aunnate urangker memperingati isokbi paling mulia isbi paling Agung diagungkan kurang ketika datang mauli dan dipereringati Maulidna ketika datang isoda dieringati tiada lain dan tiada bukan Habib Ban nabi Kangjeng Nabi Muhammad dan ketika orang kamu muliaken jami aduh diuliatkan ku Allah balik kamu lihateta maka tumi babikan anu kamu mulia ke nana jadi sinek naya dolor ketika hiruk kurang hal yang mulia di hadharapan Allah subhanahu wa ta'ala muliaken jami andu dimuyakatkan ku Allah subhanahu' ta'ala seperti orang ngamuliaken kayan para ulama dimuliakan guru-guru urang terutama keluarga besar di dia, di Abuya di Cilongok dimuliken kurang para putra para putna terus Alilim ulama Nusjena para Habaib paraolian Allah terus para nabi parasul kurang dimuliakan balik kemuliaan bakat tumi bapi kejallma anu ngamuyaken nana. ng yakin saya yakin yakin penting Ayunajalmi anu hadir penting auna ibu-ibu bapak-bapak luar daripada celong pun hadir memperingati sua so Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yakin kabeh bakal menang kamu ya di depan Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya robbal alamin terus Oh sampai pagi sampai pagi jeblaiuhing <laughs> ketikatika diperingati isominanya Kanji Rasulullah Shallallahuaihi Wasallamkuring mubalik Anuluaiji podnya Bias biasanya seorang Uustaz seorang Kyai mubalik mubalikot tidak akan terlepas daripada mengekspos mempublikasikan masalah salat 5 lima, wa lima waktu.

أول ما طرد الله على أمتي الصلاة والحمص، وأول ما يرفع من أعمالهم الصلاة الحمص، وأول ما يسألون من أعمالهم الصلاة الخمص. <laughs> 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 <kuna> ya Habiblah sal bahagaw Habiblah <laughs> <laughs> Awal pertama amal ibadah nih padukan kau, maka jelas. Sunyata ngalak salat ke ibadah ima waktu. Awal permulaan amal ibadah nih bakal diangkat ku Allah, nyata masalah solat lima waktu. Jeng awal pertama, awal ibadah nih bakal dipertanyakan di hadapan Allah, nyata masalah solat lima waktu. Allah mual wakan nah jakatna, Allah mual wakan hajina, Allah mual wakan nyakkin ibadah. Wajib sunah jeng lu sejena. Tetapi yang pertama, yang Allah akan pertanyakan masalah ibadah, nyata masalah solat di waktu Senegara ini malu, jelemak sodakoh osok umroh bulak balik ay sholat tara ayah nu dengan bangga alhamdulillah kemarin saya bisa ngemurahkan bapak saya ibu saya kemonakan kemonakan saya adik saya juga pembantu pembantu saya saya umrohkan alhamdulillah hasil daripada goyang dangdut saya pertanyaan besar ui koma namun kay anak-anak ibadah dipasilitasi menang duit menang haram kayak anak-ak naon Adu dipakai menang hasil haram naon Adu Dahar menang hasil haram naon Adu tempatan meang menang hasil haram bahkan dengan bangga melaksanakan kaya anak hetur kaya anak dengan hasil uang haram digambarkan ke ulama dimana-mana ibadah dipasiliti menang duit anu haram eta barat keysuhan kuciki bersih mual kayakahan anak dipunten 15 menit te. berkah jeng tekan kehidupan hijjal bisa dipantau hukumma kualitas salat salattenjallaksanatkan salatlima waktu dulu yakinng pasti karu pekas susah tidak kehidupan diangkatku Allah subhanahu wa ta'ala diganti ku kabarokahan, diganti ku katenganan batin. ...supaya membuktikan. ...bidau kang jero Rasulullah S.A.W... Alaihi Wasallam manhafazo ala salati akromahul Taala bihamsihi salin yurpau anudikul ais... wa azabul kubri wa yutihilahu kita bahu biaminihi wa yamuru ala kalbarki wa yadhulu jannah tabi roirihi sabi. Sing sajalma ngaraksa karena salat lima

Ya, diganti ku katenangan batin berartilahpun kair kehidupan orang hayang barok hayang barokah usaha hayang barok Barokah perjalanan kehidupan hayang barok tong coba-coba tinggalkan coba salat 5 waktulima wa, waktu menerima ngomong hayang Barokah hayang barokah hayang barokah salakin ada salat pemajikanandekk salat aya itubauuluka Bang keturuka oh, oh. buka salaki salattara boleh ngajitara usaha han tuh dahar gemul ngopi beki Waduh, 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 waduh. Mm -mm, balikmah Ibuka pemajikan bawa cerewet-ko kayak anak-anak mm -mm, balikmah depan dulu kayak anakan mm, Haji Allahakbar 5t tapimah mm, Alalaikum as -as Waalaikumsalam tas di manawi kerak balik tem teh tuh tinggal parem beas be budak go yang jajan mang dadang mang dudunglah nagtri ko sabar sabar- sabar sama ngomong sabar-sabar memang sabar bisa sanggu kayak anak anak-anakstin aku

ngajarken wudhu adu bener ngajar ke adus bener gajarkuku salatnerlak kayak anak bakal <tip> keberkahan kehidupan bakal angkatku Allah subhanahu wa ta'ala usaha kera kayaka anak itu salah ki salah kamari bisnis kayaka anak-anakjeng e Camat menangguit kamar 60 menang juta Alhamdulillah nomokan 25 juta itu satu menang inyum di Haji Peni

E salalakin na nga kulang mereka menang Selakin na nga pulang mereka menang dinhatang nga jerit merata langit ku ajaak maratan megaga pangrawit ka du nilang kula dukusampmpu.

jelemat mau meniakan sholat lima waktu terlebih hina tini mang bagong. Isukan aing aing bagai to mawat iruskan keluku tadang kubalai alim ulama bener. Isukan pageto aing di sidang di mahkamah agung Allah Subhanahu Wa Taala bakal eleh bener. Sabab hak wajiban aing tenohonan kaya anada. Berkah kehidupan bakal diangkat ku Allah karasa ku aiki salah kitu salah uh katakan batin ku sabab uh ibadah uh solatan. Kudu kembali ke Allah kita kudu kembali ke Allah. Alhamdulillah dulur turun topikk jeng Hidayah Alhamdulillah lela wasila di papaahan di gegereken bahkan ayah rasia berang jeng petinga eta pemanyikan anak minta ke Allah turunkan toppikk Hidayah turunkan topek Hidayah turunkan topik jeng Hidayah akhirnya Alhamdulillah turun toppikk jeng Hidayah pikir eta salakinah salakinah baik salat baik ngaji Alhamdulillah punyaeta pala ba jumaah jam 1100 lewat saparapat ce pamajikan anak aya diing rame di jalan jud salaamu rame saja jagat pantasan senah Halodo pantasan Halodo pantasan Halodo na jumaah Oh, sebab tara biasa Te akan jumaah pan tema dan Ka nawan sabab nah, ya Allahikir balik di jumaah desayang ke maka karak jumaah sebabbalik kemingonannya kakang haji Puholicen sal Haji Puholi dimana-mana umat takang di rasul meninggalkan salat jumah ah, tiru kali berturutturut kawan rus dicap punakku Allah subhanahu wa ta'ala matakan hayo akan balik dari Jumaah untuk yang balik di jumaahaiik Meta sampingi yang nawan Ka yang Harudung

salib tuh banyak. Lahir, wah nangtung ya. Nawan mak sudah aing, bisa nangtung aing, benten. Terus ya terus, terus. terus. Tengok ah Bidau jero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man hafadha ala salawati kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yaumil qiyamah wa man lam yuhaffid alaiha lam yakun lahu wa burhanan wala la najatan wa kana yaumil qiyamati ma'aquruna wa fir'auna wa hamana wa ubay ibn khalaf S saja jallma ngaraksakansholehtima waktu maka ayah pikir eta jalmak bakal menang bukti Nur cahaya di Allah subhanahu wa ta'ala bahkan maka salat keqmahna tapi sabaliknya jallma anu ngaraksakanshotima waktu maka eta jallma mual menang bukti mual menang Nur mual menang cahaya bahkan makaalcillak diper mahna bahkan jalma anu tenraksakan salatima waktu maka punya die kiamah bakal hijjingunngunng Sihaman jeng si Uuba si si bin lain, ubay, ya, lain, lain. Lain, tapi Pak Alhamdulillah turun topik jeng Hidayah kayak ta lalaki Alhamdulillah Day salat day ngaji day ngaji ngaris di ajam ku pemaji kanan ketika ke40 hiji poie ulah si 2 tahun seta kayaka anak-anak Iiqomah W40ipo salah kina salat baik ngaji maka tetaprek minhampur akan ujar salaki hitungan 10 poie 20 poi 404ie bertempatatan poie kemis malam Jumaah pamajikan sedangdan di beak dilippon maka susungitatan meniseksi wo oh, oh. are nyubaken salah kina ngadangngka kos bakakak hayam posba mm -mm. kakakkhaam mm lebih -mm. ka iimana eta salakin uh, bener mikin kancang eta ibadah na salakin pentinging kentajun barangal kenduhaih eh, ngodoan salalate ratusan rakaat ribuan rakaat pohong na kayaan- menyein kemistratingalun kayan macakuan ngastratingal ih eh, balik ka iimana setengah 10uh punya ba bakda ayuna naonnya bak macasin ba maca manakiib gaya anak-anak balik Imahna singkat caritaK Asamualaikum <tap> <tap> Waikumsalam Ka kalauci asgara <tap> terup para rugu pantakantihullaun hu

kos bakal kaya. Astagfirullahaladzim isaha. Uing kang lilis. Lah isti bener isti huum aneh. Nya kang. Ih mau digerus jasa. Ih akan makan sadar gitu. Eh wih uh, jidwana gitu anak haji oleh gitu lah. Astagfirullah setiap ku jenil deh. Hmm bunga kacida kaya anak. Dua ribu hiji kaya seribu hiji.

dulu tettengah baraya ulamanya ahun Ka Ka heb Ka ra saja ja palama ayat aya aya non ayaah salam tikangji Puholi tigang hijji Jamal berenang Tius Anesna ti Habib Alhamdulillah malah Ka Haji jamalmah tadi beren ditipkan rokok coklat obat bungkus dakar akan bagernya Kang Haji jamal <laughs> mesti ragu, Ka

Ka piang dipacul Hampura urang lujah atnya berihpura ka kasih sing berih ulang bareng-barang air rumah sabbo hak kewajiban Aing Temaraban pakaian ter tentang menghelmuan kasih tapiing te mampu air ulang barang-barang kursus kausan kakiai kumaha belajar huruf adu benar kumaha belajar anus Adu benar kumaha belajar tata salat adu benar uang belajar saguru panah Bo ilmu itu ilmuoba ilmu Kyai di celong ngokmanya

ium nge dis sam tepan kemak teken ngajisaudara Abah Hajiim kamari urang ke ngaji surha Hajiimkermwanancenakan dimana-mana orang Aina nyken salaki nyambut salakikalawan pelukan jeng ciuman kaya anak-anak balik ngojek balikngu angkut balik di sawah balik ke kebunuhan balik di kantor kom akan balik ibadah balik ngaji pejuium kurangeta ganjaranan kali ium cenakan eta ganjaran anak satuwa jengyium Haji Ahmad di

ini karena tengah setia ah berdanya cuam cium kain alhamdulillah gusti anugerah ya Allah alhamdulillah ya kak akang haus berdanya ah tak benten <laughs> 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 punya at tong rame etnya ah <laughs> ja, akan haus uh, eh, haustumben aya susu sa gala aya kopi sa galanya ja, sedotan naak mohon Pernah kuek dua anak-anak. <laughs> Alhamdulillah, Kang Haji Puroli anugerah di Allah kaya anak hmm, ya Allah. Kerma santen ciherang, ayah nangis jadi balik ciherang kena baik. Dah ayah abah mah tadi dengan ci kopi. <laughs> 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 sakit kita tampi kaya anak Wah, pisang. laintumben juhan cair kas tanpa dipenta ga kamari ngaji urang kakak haji jamaah haji ja dian kamari haji jaahlama urang jubuhan cair kas tanpa dipenta inum tadi inum peeta ganjalan anak sarruajeng tiru kali taat khotam Alquran Ta isukan ma, ece, ece, ece. adanya penga

Oh, aka daon tapining uhila setengah 10saluk kaya anak-anak mana kamar diinganan hu uh, uh.

punya tenangdangon ketali budak ke talibraari ketika obat tidur kurangknti kurang gannti <laughs> kurang ku warna be mesti semprot kurang pakai bagon memang <laughs> Alhamdulillah ya Allah kusti buka salah kita ngajingestaek salat gestaek kaya anak-ak gaol ibadah ngan bego dipiaeeh Tenngerti kaya anak-anak itu malam jumaah hunnawan lamuntte urang getken kala palilah <tik> keutamaan manaustaang ngomong ki kerangken dengeken Kam marite urangte ngaji kaci lejet ka bajiim sauur aja ha pajiim? di mana mana cena hiji awewek nawaran kasalaki nah terutama in malam jumaah ceku dipakai tadipaketa ganjaran cerakan sarua jenglaksanakan umroh anupikku Allah subhanahu wa ta'ala mantakan takwas punten Bapakpakkek mangisarahan kappa majikan teh gampang Ibuuna uang umroh yuk kita adik-adik-adik-ek Tapi pun tendulur bingah etak awewe kaya kita Salaki daek solat, salaki daek ngaji, daek ibadah. Yakin ku kayaan, karupa kasusat ini karupan bakal diangkat ku Allah Subhanahu Wa Taala diganti ku kabarokan, diganti ku katengan batin. Alhamdulillah. Ku kita nak wat murahlah kabil <tuh> salat. cina ustad bari saya agul kupayung butut punten habib pada tahun 2001 saya pernah menjuarai MTQ tingkat pertama nasional ngan ewe nu tapi benar pareto punten eh ya Betapa indahnya tadi satu yang dibacakan kori pertama yaitu Kang Kiai Haji Badrul Salam. Yang kedua Kiai Haji Subhanallah. Allahu Akbar. Itu kori kori terbaik nasional internasional. Hmm, Allahu Akbar. Bangga alhamdulillah dangeuna teh Kang Rajib nya Kang Rajib eta bismillah ge Aduh make seni nya. Bismillahirrahmanirrahim. want <tuhak> want Ya udah komen nikah hajimu arnyakah Hajimu Amar Habibkah Hajimu amad hajimu amamanpulhu ke sana paskah hajimu Amar manpulhu Kul <tuh> huwa Allahu ahadun illa qus amatu lam yalid wa lam yulad wa <tuh> lam yakul lahu kufuwan ahad Tapi pada itu osok osok uh, ustadz kori osok punten simkuring punten ya punten mungkin insya Allah ya di bulan mulut nanti mungkin wa waktu dulu kuman bagian kori bagian kori hm, yang bisa kori te Ka pulah salah diurus sur itu gampang di gugurarah ulang ada kacang panjangyong bonteng atas jengkol atas putu atas gorengan terus ayeuna kaburatan tubuhmengah hujungah hugah hujun. hujun terus pulang ada Haru berminyak-pinyak ui seperti kompor beangsul Qadar itu Leg -leg kompor ketoguru ko tapi bener nyata bukti baik la yang bisa kori rumus lagu Te nanya genanya kor ingat eh tukang liwat terbuka duitten tetebuka duit, te te duit perakperak a tukang su ditanya kusimpullin tukang basokngananya korken make lagu hijaan Dina seni baca Al-Quran Ayah disebut lagu hi Hijad Kiyo lagu hijad Cek sim kuring Punten Habib Saya guru saya ilmu Tolong silikan diganggu Cek <tuk> sim ting kiyo <tuk> bangso keng <tuk> Poe

Arek sare ngahaluang Ngarumuskan lagu nahawan Pasti saya guna al-mukarram Syekh hafal Hafal pisan Pasti kaya asakan lagu nahawan Kaya cengkokan lagu nahawan Lain nahawan lain nahawan Kaya cengkokna Media nama ke idaroyani LP sukayasi jeng roma irama uh, pun, Punten apa punten <tuh>, ingat jadi era <tuh>,

Sekarang ada saingan baru Syekh Rajif. <tik> Aduh, aing geuh. kana ayat mana wae bisa. Bisa contoh. Heeh. Rabbi ja'alni muqimi mawsalati wa Dua. Bapak yang bisa kori Bapak yang bisa kori Ibu yang bisa kori Hayang ibu lamun ibu yang bisa kori tak isukan aku ta duit kasar laki rek right naon wae kori ke kan. cek ibu kia bapak na men duit reng kampan sal meli bedak ojeng lipen bapak yang bisa kori jawab ku bapak cek bapak Hampura ibu na bapak q cap ah. mudah-mudahan kebahagiaan berpihak ka ulang saadayan amin. Wasila peting aayona urang nilikkan rasa cintabahabah kakang di Rasullah Shallallahu Alai Wasallam nilai kedesadaan rasa cintamahah cinta ka guru-guru urang nilik rasa cintamahahh nyaeta nawon kafarjal mijalim a muya para ulama para haraib peting auna mudah-mudahan urang sadanaku Allah dipasian pangkat sangidun pidunnya sang Iun Fihiroh bahagia junya turbahagia di adatna Allah subhanahu wa ta'ala. jadikencukang lantaran wasilah peting aak ulang saddayana balik dihampunlah dosaku Allah subhanahu wa ta'ala hapunten terutama Ka'abah sebenarnya era ki ki uh, hari ngaji panmumukababnya airmukabab kosma matahan Kiai uh, hari ngaji der serius pan terkadanglor ko uh, ngajitos Bapak hmm. tos Pak hmm. sugan Tetik kukur muntil padakala yang or sugan tetung ko te mikir pada ngarah lain sebenarnya hitunganmu balik mana hitunganmu balik reksi pulan reaksi pulan eksi pulan ngaji tehH yang serius didengekenr ngaji serius didengeken ngankilah memanggilmu balik kom manggilmu balikkan haji jamaah Haji puoli dan guys memang biasagrenna rame kayak anak-anak dureng ngaji serius bubar terkadangmah mengsimkuring ituingbalik mudah-mudahanwamin manfaat Barokah Amin simkuring Alhamdulillah tiasarumpmpahun ka kayak anak wasili diwailah di ulam ku panitia ku keluar besar celongok Dede di Alhamdulillah mudah-mudahan walau karena kayak anak cummas santen 1 tahun dua tahun sabulan 2 bulan tapi SIMkuring Hoong diangka jannten murid Abu Yadiier punya mudah-mudahan ngagad Tuhan elmu saat- saw -sa salit kayaka anak mudah-mudahan il musim kuranging manfaat kumsadayana mudah-mudahan kunali kenda secinta maba urang ka guru urang Sadayana terutama Abuya paraunkantun kenti payun mudah-muda ulang salit angkan jantan murid nah Amin di Allah ya robbalfirullah robel berroya استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا يا رَبِّ بالمصطفى مَلِّكْ مقاصدنا واقبل لنا ما مضى يا الكرم <applause> يا رب. مَا تنقل سمفور سمفورنا ديبدولكاساوا شيري جل ما لوبا شكر شكرنا قتل إبادة يا رَبِّ بال ukura Kamana jalan kamaja kaiyoyh kapali selatan kamanda jalan Kayurga kaiyoyh kapa ngawonsan yarobibil.

Kod masopa wadah makadar Apun dan anu kasun hamburan katada Terutama kafara alim ulama di dia Bila ayah kata-kata nuta temeranah Sumar ramah kena bayah Nga bentur kantur Terang-kantarang dihunkan dan kasayana Lalu Allah subhanahu wa ta'ala Kakirangan kabodohan simpulik dan ngawasna Pemudah-mudahan digentosku Allah ku kapatonahan Amin ya Allah ya robbal alamin Rabbana atina abiduni dunia hasanah Wa bila akhirat ya sanuh masopa wadah Bila wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh